Kardeál husu ema hotu atu promove nafatin kultura diálogu iha rai-laran. Selebrasaun misa iha ámbitu inaugurasaun Sentru Espiritualidade Inasiana ba Pás no Rekonsiliasaun, iha sesta semana ne'e liuhusi omilia Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, husu ba ema hotu atu promove nafatin kultura diálogu iha rai-laran. Tanba tuir líder Igreja Katólika Timor-Leste, ohin loron kultura diálogu hahú menus iha sosiedade. Tanba ne'e hakarak atu haree liu kona-ba forsa. Ita-boot bele dehan forsa ou podér ou kbiit konversasaun ninian, ko'alia, diálogu. Agora, ohin ita ko'alia liu ita-nia telefone, ko'alia ho ema. Só telefone ita ativu liu duké ho ema. Entaun ita-nia toman Timor nian, ita ko'alia kona-ba Timor, ita halo traduz ba inglés. Ita Timor nia toman ne'e wainhira ita hadeer mak hadeer mai, haree malu oin-oin. Ida hateke, ida hateke, ida sorin. Entaun ita dehan karik buat ruma la'o di'ak. Entaun liturjia ohin nian reflete importánsia ida-ne'e. Ita-nia komunikasaun, ita ko'alia ho Maromak, ko'alia ho maluk sira. Hanesan ita rona, Jesus halo orasaun mesak-mesak. Molok nia bá husu, halo pergunta ba iha, husu nia eskolante sira, nia halo orasaun. Molok nia bá ko'alia, molok nia rona nia eskolante sira, saida mak ema dehan kona-ba ha'u. Evanjellu hatudu importánsia orasaun ba Jesus nia moris. Dom Virgílio mós hateten ho ezisténsia Sentru Espiritualidade Inasiana ba Pás no Rekonsiliasaun, nu'udar sentru ida ne'ebé konsolida pás no rekonsiliasaun ba ema hotu. CEIPA, sentru ida ba umanizasaun iha ita-nia sosiedade. Espasu ida destinu atu forma ema sira ne'ebé hakarak hetan pás. La'ós furak ida, la'ós de'it sentru pás, sentru ida harii atu ba ema ne'ebé hakarak, ema ne'ebé iha boa vontade. Hakarak hetan pás, saida? Pás interiór. La'ós pás ida hasoru malu, di'ak ka ita di'ak malu, orsida mai ita haree fali malu. Maibé iha hakmatek ida iha ita-nia fuan, ita-nia laran. Ne'ebé lori ita hatene rekonsilia ho ita-nia an rasik, ho ita-nia pasadu. Nune'e sira bele moris prezente hanesan domin ida ne'ebé bele haree ba futuru ho orizonte foun. Maibé se ita lori hela de'it naha boot ida-ne'e, ita la hatene atu rekonsilia, ita la hatene atu bele hadi'a, kasu tiha naha ida-ne'e, ita mak haree ba, mak haree ba, ita bika laran, ita foti matan mós ita haree ba, olha, ita haree ba. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, mós husu atu promove nafatin pás iha rai-laran, hodi kontribui ba dezenvolvimentu país. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.